Komisaun Anti-Korrupsaun hala'o buska ba Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu, inisiál ZBDS, hodi halo identifikasaun kona-ba utilizasaun sala osan iha tinan hirak ba kotuk ba suku Seloi Kraik. Ekipa KAK sai husi Dili iha tuku 8 liu minutu 30 dadeer, to'o iha edifísiu PAM Aileu, mais ou menus tuku 9 liu oras Timor-Leste, nune'e ekipa KAK hasoru kedas PAM Aileu. No durante konversa, PAM Aileu koopera di'ak tebes ho ekipa KAK. Hafoin remata konversa, ekipa KAK ne'ebé lidera husi Xefe Unidade Informasaun no Seguransa, Euclides Verdial Madeira, hodi lori kedas PAM Aileu mai Dili hodi halo identifikasaun. No tuir regra, prosesu identifikasaun ne'e sei kumpre oras 12 de tempu. Aleinde ne'e, KAK mós hala'o buska no identifikasaun ba eis-xefe suku Seloi Kraik, atuál xefe gabinete Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu, ho inisiál ZGM. Enkuantu Diretór Jerál Investigasaun KAK, José Verdial Araújo afirma, KAK hanesan órgaun polísia kriminál espesializada no uza podér polisiál tuir Kódigu Prosesu Penál, no bazeia ba informasaun no keixa ne'ebé simu hodi halo buska ba atuál Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu. Ita-boot sira hatene, KAK hanesan órgaun polísia kriminál espesializada, ne'ebé maka iha podér polisiál ninian, ita-boot sira bele haree, iha ita-nia Kódigu Prosesu Penál fó podér polisiál. Entaun, uza podér polisiál ne'e bazeia ba informasoens ne'ebé maka KAK rekolla, depois keixa ne'ebé maka tama, liga ho ne'e maka KAK uza artigu, hanesan órgaun polísia kriminál espesializada, uza podér polisiál ne'ebé maka lei fó iha artigu 53, halo identifikasaun. Entaun KAK ho inisiativa, ekipa ida ohin bá, ekipa investigasaun nian ohin bá iha Aileu, bá hasoru ita-nia, bolu ita-nia Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu, para halo identifikasaun. Sin, hanesan ne'e, ha'u-nia, iha ita-nia lei prosesuál penál, artigu 53 ne'e, hatete katak, wainhira ita iha indísius ruma, ka iha informasoens ba ema ruma ne'ebé maka envolve iha prosesu ruma ne'ebé iha indísius krime ka ou imi halo ka ou prepara an atu halo, entaun órgaun polísia sira iha kompeténsia para depois atu bele halo identifikasaun. Entaun, bazeia ba ida-ne'e, ita halo identifikasaun. Reportajen Cesário Souza, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.